Esta es una de las calles que más se inunda en la colonia Emiliano Zapata Chalco. Se ubica entre Avenida Tierra y Libertad y Código Agrario. Y en temporadas de lluvia sufre bastante, pues miren ustedes hasta dónde llegaba el nivel del agua mientras pasaba el mototaxi. Esto lo grabé esta noche de 9 de agosto. Tomen precauciones al circular por Avenida Tierra y Libertad, dirección Tlapacoya. En algunas partes de Avenida Tierra y Libertad llega a ver estos fuertes encharcamientos. Saludos y bendiciones. Somos la comunidad del mundo.